Saan pa'y nga nabirukan ti 13 anyos nga barito nga nalmes iti malim kalman ti Carayan iti Metro La Paz ito'y siyudad ti Lawag. Ti biktima na Ryan James Kulili kita pa nagdigos iti Carayan kadwana dagiti papagayam na. Nagaputa ka ni Jay batbatog ni Mila Didaya. Tangkit nagdidingos na nga aging ganadad ditoy. Tangkit ada ka na deti na banda na iti nga nagtapwak. Kaya ada kan ti alinuno na itakit. Isot nakaipatangan na. Isumiti-bulon ti nakapukawan ng sir kasi yan. Hanang mo taglangoy ti anak yo? Nalay nga sir ta balasiwin na pwede tinti banda na daya. Kuna ni Barangay Chairman Adramalik Tayamen, posible nga na ito parte ulo ti biktima iti pangal ti P-Sport. Hindi ko nada sir, kahit kaslaman la dati, adda na ka ituparan diya ulo na, di pa nag-dive na. Iso di jay, kasi jay miti istorya dagidi nakasla nakaimatang sir. Manipo dito nga pangal isot kaadalan ti danom idi agtapwak ti 13 anyos nga lalaki nga nalmes iti reto nga paset iti Carayan. Iti agdama agtinulong ni kaming ti CDRRMC, PDRRMC, Coast Guard kanti Farinas Rescue Team nga mangbirbirok ti biktima. No napigsa di ayos di kalman nga pinakalmus na. Mayanod nga ko dahil no kastilang katalinaay. Ang mayanod dyan, adda lang ito. Para ti Balitang Ilocos Online, Dennis Gabriel Alipio.